Það yndislegt að lofa Guð í söng. It's so wonderful to praise God when we are singing. Við ætlum að syngja núna psalm nummer 70, Mikil miskunn þín. Now we are going to sing a psalm number 70. Þá ætlum við að taka upp gjafir. Bæði eru körfur aftur farnar að ganga á milli, en svo líka hægt að millifæra inn á reikning hjá kirkjunni. So now we have gathering and offerings.
Við þökkum þér fyrir gjafirnar sem að við getum látið af hendi rakna og við biðjum þig að blessa þessa gjafir og blessa þar sem þær verða notaðar í. Þakka þér fyrir þína gjafmildi. Í Jesú nafni, amen. Takk fyrir. Nú erum við svo lánsöm að við erum með nokkra gesti hér í heimsókn hjá okkur. We are so blessed with many guests today. Og einn af gestunum ætlar að koma hérna upp. Hún heitir Róna og ætlar að segja okkur svolítið frá verkefni sem að þau eru að gera, sem kallast F5 Challenge. Now Róna is coming here up and is going to talk a little bit about a project that is called F5 Challenge. So welcome, Róna. Mætti ég kannski beða þig, Helgi, að þýða? Welcome. Hi, I'll translate. Oh, thank you. Good morning. Góðan daginn. My name is Rona, and I'm going to share with you all about F5 and a brief testimony on how I crossed paths with F5 Challenge. Ég ætla að deila með ykkur smá frásögn F5 verkefnið og deila með ykkur svona vitnisburði það hvernig ég komst í kynni við þetta verkefni. So we have a social media on Facebook. Við erum á Facebook, sem sagt samfélagsmiðlum. And there was a discussion on one of the posts about how one of the F5 Challenge members brought up the topic of loneliness. Og þar var það kom til umræða eftir einn póstinn þar sem að meðlimur í hópnum hafði verið að ræða einmanaleika. Which is, and so loneliness is actually becoming a global crisis of epic proportions. Og einmanaleiki að verða stórkostlegu vandamál allan heim. Some simple facts. Nokkrar einfaldar staðreyndir. Studies show half of Americans are feeling lonely or isolated. Rannsóknir sýna að helmingur Bandaríkjamanna upplifi sig einmana eða einangraðan. Loneliness is equivalent to smoking 15 cigarettes a day. Og einmanaleiki hefur jafn skaðleg áhrif eins og að reykja 15 sígarettur á dag. Loneliness is worse than obesity. Einmanaleiki hefur meiri og skaðlegri áhrif en offita. And can increase your chance of heart disease by 29%. Og getur ýtt undir líkurnar á því að þú fáir hjartaáfall 29%. And chance of stroke by 32%. Og líkurnar á 32. Líkurnar á heilablóðfalli 32%. Loneliness greatly affects your longevity. Og einmanaleiki hefur mikil áhrif á langlífið þitt eða lífslíkur. And loneliness is painful and often leads to depression, anxiety, even suicide. Og einmanaleiki sársaukafulur og getur oft leitt til þunglyndis, kvíða og jafnvel sjálfsvíga. So the converse of loneliness is connection. En andstæða einmanaleikans tengsl eða tenging. And finding people to exercise with is a double blessing by getting in exercise benefits the body and can also cultivate great conversations to allow for connection. Og sem sagt æfingar eða hreyfing í hópi getur haft tvöföld jákvæð áhrif, bæði með því að vera með öðrum manneskjum sem getur deilt með hugsunum og vangaveltum, en líka áhrif hreyfingarinnar út af fyrir sig. So F5 Challenge is a community of like-minded adventurers affiliated with the Seventh-day Adventist Church. Svo F5, það hópur einstaklinga sem hefur sameiginlega sýn á þetta og
og hefur tengsl við aðventkirkjuna. The participants in F5 are challenged to experience genuine face-to-face fellowship through exciting adventure challenges. Og þáttakendur í F5, þeir eru hvattir til þess að eiga í samskiptum augliti til auglitis í gegnum ýmiss konar ævintýraleg verkefni. And it also allows a small group activity in a faith-enriching environment. En þetta líka eitthvað sem stuðlar að smáhópastarfi og starf sem ýtir undir og eflir trú. So what does F5 stand for? Svo fyrir hvað stendur F5? Faith, Trú, fellowship, samfélag, fitness, heilbrigði, fortitude, styrk and fun, og skemmtun. which correlate with the spiritual, emotional, physical, mental, and social, which are 5 components of whole person health. Sem í rauninni þessir 5 þættir heilbrigðis, þessi líkamlega, andlega, trúarlega, félagslega og eitthvað eitt sem ég að glemma. So faith involves obviously Félagslega, Christ as the center of our fellowship. Og þetta samfélag, það hefur Krist sem miðpunkt samfélagsins. And in fellowship, we are challenged to grow, mature in whole being fitness. Og saman þá erum við hvött til þess að vaksa, til þess að vera heilar manneskjur. And fitness is just not the physical aspect, Og það að vera hraustur snýst ekki bara þetta líkamlega, but also fitness spiritually, mentally, emotionally, and socially as human beings. heldur líka trúarlega, félagslega, tilfinningalega og það alltaf eitthvað eitt. Samfélagslega, takk, þarna var það. And so we exercise and practice fortitude through various group activities, and it's through faith, fellowship, fitness, and even that fortitude that we experience fun. Og við reynum að efla styrkin í gegnum þessa hluti, þetta trúarlega, sorry, I have to see this. Yeah. I'm getting too old. I'm forgetting something every time. Í gegnum þetta trúarlega, samfélagslega, hreistina og svo jafnvel þennan styrk sem við fáum í gegnum skemmtan. So how did I cross paths with F5 Challenge? Svo hvernig kom það til að ég rakst á F5 áskorunina? So in my journey in life, in moving and traveling all over the globe, Svo á ferðalagi mínu í lífinu bara, þar sem ég hef verið hér og þar heiminn. about 7 years ago, I have been rehabilitating my ankle from a surgically repaired, completely ruptured Achilles tendon. Þá hef ég verið að þjálfa ökklan á mér eftir að hafa slitið, fyrir 7 árum, síðan fyrir 7 árum hef ég verið að þjálfa upp ökklan á mér, eða hælinn, síðan ég sleit hásinn og fór í aðgerð þess vegna. And the Achilles tendon is the muscle that connects your calf muscle to the back of your heel. Og Of your hásinin sinin sem tengir vöðvana í kalvanum við hælinn. Prior to this complete ruptured tear, I did not know how to listen to my body well enough to recognize the moments when I experienced sharp pain from Achilles tendonitis. Og áður en að ég varð fyrir þessu sliti á sininni, þá hafði ég ekkert lært að hlusta á líkamann þegar að ég ofreyndi sinina og kálvan of mikið og fann til verkja. Unaware of the symptom, I tended to shake it off because we learn no pain, no gain as part of exercise for results. Ómeðvituð þessi einkenni, þá hristi ég þetta bara af mér og hugsaði alltaf að það næst engin árangur án sársauka, eins og við kannski segjum stundum. The ruptured tendon occurred while I was releasing stress from
working out through high impact exercise. Og sininn slitnaði þegar ég var að gíra mig aðeins niður eftir mjög mikla og stranga æfingu. And when I was exercising, I felt a complete snap, Og þegar ég var að æfa mig þá fann ég bara fyrir því að smalla eitthvað. as if someone kicked my leg really hard or I got shot in the leg. Eins og einhver hefði sparkað aftan í fótlegginn á mér mjög skyndilega. And I could not bear weight on my ankle, Og ég gat ekki borin einn þunga á þessum ökla. and I couldn't shake it off as I would have thought of before. Og ég gat ekki hrist þetta af mér eins og ég var vön að gera áður. So I knew something was wrong. Svo ég vissi að það var eitthvað sem var að. So I hobbled slowly to my car Svo ég svona haltraði hægt og rólega að bílnum mínum and drove myself to urgent care. og keyrði á slysadeild. Urgent medical care ruled out any broken bones, Þar var útilokað að ég væri fótbrotinn, but highly recommended seeing an orthopedic surgeon. en mæltu mjög með því að ég myndi láta líta á þetta bæklunarskúrlækni. So until I saw a surgeon, I continued to work using crutches. En þar til ég hitti skurðlækni að þá þurfti ég bara að nota hækjur. Trying to maintain a positive outlook on the situation. Og ég reyndi að vera upplitsdjörf og jákvæð gagnvart þessum aðstæðum. Once I finally saw the orthopedic surgeon, En loks ég hitti bæklunarskúrlæknin, a week later then ordered an MRI and scheduled immediate surgery. að þá var tekin segulómun af fætinum viku seinna og svo var skipulögð aðgerð í kjölfarið. At first I had an active positive attitude of I'll return to work easy in 2 weeks. Og ég var með svona jákvætt viðhorf að ég verð bara farin að vinna eftir 2 vikur. But in great disappointment I learned from the surgeon that I wouldn't return to work for 8 weeks. En mér til mikillar armæðu þá sagði læknirinn mér að ég myndi ekkert geta gert eða farið til vinnu fyrir en eftir 8 vikur. So 2 long months at home. Svo ég var heima í 2 langa mánuði. So this was the first time I experienced what disability felt like and lived like. Og þetta var í fyrsta skipti sem ég upplifði hvernig fötlun og hvernig að lifa með hana. And so as you could probably tell, I'm quite independent. Og eins og þið heyrið þá ég frekar sjálfstæð. And so I couldn't even find the words to really describe the shock of this news, which turned my outlook on life upside down. Og ég átti svolítið erfitt með að bara ná utan þessar fréttir sem að voru að setja líf mitt algjörlega úr skorðum. And having to experience going under anesthesia for the first time was also very scary. Og það var líka óttafengið að þurfa að fara í svæfingu í fyrsta skipti. Being rolled into the operating room only to have your anesthesiologist say, and I clearly remember that moment, we are going to take good care of you. Það að vera rúllað inn á skurðstofuna og muna eftir því að svæfingarlæknirinn segir við mig, við munum sjá vel þig. Just as that anesthesia mask is being placed on your face. Leið og svæfingarmaskin settur yfir andlitið. You have no choice in that moment but to trust in God. Og á því augnabliki getur ekkert annað en bara lagt traust þitt á Guð. Take a relaxed breath, then Anda djúpt að sér. you awake in the post-anesthesia care unit recovery room, and a nurse gently asks how you're feeling in that moment. Og svo vaknaru inn á vöknun þar sem hjúkrunarfræðingurinn spyr þig á nærgætinn hátt, hvernig líður þér? And I saw my ankle foot wrapped in a cast, and it was quite a shock. Og ég horfði á fótinn vafinn inn í gifs og þetta var talsvert áfall. At that time, I am so grateful for an aunt and an uncle who helped me through a great deal in immediate recovery. Og ég mjög þakklátt frændan mínum sem að hjálpaði mér mjög í gegnum þessi fyrstu skref endurhæfingar. Yet during this time of being independent, I learned so much about my pride and the shame of my past, all at the same time of healing in that recovery period. Og á þessum tíma þá lærði ég sjálfstæða manneskjan svo mikið stolt, it was pride and Shame. já, og skömm
samhliða því sem ég var að jafna mig eftir aðgerðina. I got so depressed knowing a part of my body was literally broken. Ég var þunglynd af þeirri tilhugsun að hluti líkama míns væri raunverulega úr skorðum. And a surgeon actually had to repair what was completely torn apart. Og að skurðlæknir hafi þurft að laga það sem var fullkomlega sundurslitið. In that process, I gained so much weight having been sedentary for 2 months. Og á þessum tíma þá bætti ég mjög á mig eftir að hafa legið hreyfingarlaus nánast í 2 mánuði. Though I tried to work with upper body weights during that time, but the struggle was real. Þó ég hafi reynt að notast við æfingar fyrir efri hluta líkamans, þá var þetta mjög erfitt. It was a time for reflection, Þetta var tími endurskoðunar. learning more about my complete brokenness. Að læra meira minn algera ófullkomleika. The first 6 months were very trying, and I knew I was wrestling with God. Fyrsta hálfa árið var mikil reynsla og áskorun og ég glímdi við Guð. But I persevered in fortitude En ég komst í gegnum þetta fyrir styrk in the process of ankle and leg rehabilitation and physical therapy. Í gegnum þessa endurhæfingu á ökkla og fæti og sjúkraþjálfun. It was quite an adjustment in such a short time. Þetta var töluverð aðlugun á mjög skömmum tíma. And just 4 months after surgery, I was hobbling around in a full ankle leg brace. Og 4 mánuðum eftir aðgerðina þá var ég enn haltrandi í spelku fyrir allan fótinn. And at the same time, I was also moving from the east coast of the United States to the west coast Og á of the sama United tíma var ég að States. flytja frá austurströnd Bandaríkjanna til vesturstrandarinnar. And upon my settling into my new home, I met some new friends at church. Og þarna það sem ég var að flytja á nýtt heimili þá kynnist ég fólki í nýri kirkju. And heard about F5 Challenge. Og þar heyrði ég F5 áskorunina. And they shared upon their first F5 event. Og þau deildu með mér þessum fyrstu F5 atburðum. About how they learned from someone's testimony. Hvernig þau höfðu heyrt af þessu í gegnum vitnisburð einhvers. They shared their own weight loss journey and positive thinking, and also their experience in fellowship. Og hvernig þau höfðu sjálf tekist á við þyngdartap og þeirra eigin reynslu og samfélagið. Which is what I had also desired. Sem var líka það sem ég hafði þráð. And so I've been able to do many things since having had surgery, from hiking many mountain peaks. Og frá því að ég fór í þessa skurðagerð þá hef ég tekist á við marga hluti og tekið þátt í mörgum af þessum ævintýrum og ég hef farið upp á marga fjallstinda. Kayaking, rivers and lakes. Siglt á kajak eftir bæði ám og vötnum. And it was a great process in learning more in my relationship with God. Og þetta var gott ferli og ég lærði mikið samfélag mitt við Guð. So I hope I engaged your interest in F5 Challenge. Ég vona að ég hafi vakið áhugaðinn á F5 áskoruninni. And you're invited if you are in USA when we have our next F5 Challenge event in Sedona, Arizona. Og þér hér með boðið ef þú ert í Bandaríkjunum þegar að næsta áskorun verður í Arizona. And that's in October. Og það í október. We will also have a hike this afternoon. Og við ætlum einnig að fara í göngu núna í eftirmiddaginn. Which you are also all invited. Og ykkur hér með öllum boðið í þá göngu líka. We know that the adversary is real. Við vitum að óvinurinn raunverulegur. And can devour anyone's thoughts, mind, and well-being. Og getur skadað huga sérhvers manns og tilveru.
you have to make the choice to either use it as an excuse that can succumb you, Og þú getur annarkvort nota það sem afsökun sem að dregur úr þér, or allow this experience of God's true healing, eða leyft þessari reynslu sannrar lækningar Guðs, Christ's transformation, umbreytingar Krists and strength to empower you and propel you forward, og styrk til þess að efla þig og hvetja þig áfram, even further into who God has called you to live life in His abundance. og jafnvel til þess sem Guð hefur kallaði til að lifa lífi í hans fullu gnægð. Thank you. Takk fyrir. Thank you, Rona. Thank you for this motivation and your testimony. Now we are going to sing. Nú ætlum við að syngja og ég var að þakka henni Rónu fyrir. Við ætlum að syngja Psalm nummer 315. Now we are going to sing Psalm number 315. Sarah, I was wondering maybe just 3 verses that we would sing 3 of the 5? Yeah, okay. Nú syngjum við 3 af þessum 5 versum og svo krakkar ætla ég að segja ykkur sögu. Takk. Jæja, krakkar. Einhverju krakkar hér sem vilja heyra sögu? Are there any kids here that want to hear a story? Tæknifólk, á ég að standa bara hérna niður og tala eða á ég að vera hérna uppi? Ok, og ég verð þá bara hérna. Ok, takk fyrir. Krakkar, ég ætla þá bara að vera hérna, svo heyrist betur í mér. Hvað maðurinn minn? Já, viltu koma og þýða fyrir mig? Takk. Ok, he's going to translate into English. Nå, jeg tror det var dansk. Jæja, krakkar. Ég heiti Helga. Og mig langaði að segja ykkur smá sögu. Hi kids, my name is Helgi and I'm going to tell you a little story. Ok. Þessi saga, hann alltaf að grínast. Ok, bara segja. She's always teasing me. Þessi saga gerðist í alvörunni. This story really happened. Og gerðist fyrir mig. And it happened to me, her. Og mér datt í hug að segja hana í dag. And I thought of telling you this story today. Af því að leksían, þið vitið, leksían sem við erum að rannsaka í kirkjunni. Because the Sabbath school lessons that we're studying in the church. Leksían í dag fjallar Jósef sem að dreymdi drauma. And the adult Sabbath school lesson today is about Joseph, who dreamed dreams.
Og ég ekki að segja, alls ekki að segja að ég hafi verið eins og Jósef. And I'm not saying that I was like Joseph. En ég upplifði bænasvar einu sinni í gegnum draum. Það var mjög skrítið. But I had an answer to prayer once through a dream. Einu sinni var ég að vinna í vinnu. Once I was working someplace, Og við höfðum aðstæður til þess að búa til pappír. and we had the opportunity to make paper. Og við In work. vorum að búa til pappír til að búa til jólakort. And we will make a paper to make some Christmas cards. Hefur einhvern prófað að búa til pappír? Have you ever tried to make paper? Réttu pönd ef þið hefur prófað að búa til pappír. Raise your hands if you've ever tried it. Einhver þarna, já, ok. Someone has tried it. Og svo fengum við sem vorum að vinna, And then us, the group who were working at this place, þá fengum við eftir 4:00 þegar allir voru farnir, þá máttum við búa til pappír fyrir okkur til að búa til jólakort sem við ætluðum að senda. we were allowed after work to use the facilities to make paper for ourselves that we could use and send to our friends for Christmas. Og við byrjuðum og þá tekum maður svona dagblöð og servéttur og lit. And we started, and you'd take old newspapers and napkins and some collars, Og við settum þetta í svona blandara and we put it all in a blender og fullt af vatni and lots of water. og svo kveiktum við á blendarinum And then we turned it on. og svo vorum við að sía og sikta og búa til pappír. And then we were doing things I can't remember what's called. Já. Sia, sifting, no. Whatever. Ok, She was doing it. já. Og síðan vorum við, það var svo gaman hjá okkur og við vorum að tala saman og hlusta á falleg lög og And we had- blandarinn alltaf á fullu. And we had lots of fun. And we were doing this together, and we were listening to some songs, Christmas carols, and the blender was always on. En allt í einu, And then all of a sudden, blandarinn stoppaði the blender just stopped. og við reyndum að kveikja og ekkert gerðist. And we tried to turn it on, but nothing happened. Og þetta var fyrir svolítið mörgum árum And this was a long time ago. og svona blandari var mjög dýr. And a blender like this one was very expensive. Og nú vorum við áhyggjufullar, And then we were very worried. vorum við búin að skemma blandaran og gera eitthvað bara fyrir okkur. Had we ruined this blender when we were just doing something for ourselves? Og ég var svo stressuð Oh, I became so stressed, nervous. og við gengum frá öllu And we put everything in order, back to its place, reyndum að kveikja á blandaranum aftur, tried to turn the blender on once again. ekkert gerðist. Nothing happened. Ó nei. Oh no. Ég fór heim I went home og ég bað til Guðs and I prayed to God. og ég bað Guð, geturðu hjálpað okkur? Can you help us? I Það prayed. svo leiðilegt að hafa eyðilagt svona dýrt tæki. I feel so guilty for having ruined this expensive piece of equipment Bara fyrir okkur sjálfar. just for ourselves. Svo fór ég að sofa And then I went to sleep. og nóttina dreymdi ég draum. And that night, I dreamt a dream. Og ég man ennþá hvernig það leit út. And I still remember what everything looked like. Og ég man að ég sá tækið And I remember I saw the equipment, the blender, og tækinu var lyft á hlið and the blender was turned on its side. og mér var sýndur rauður takki undir And I was shown a red button underneath. og ekkert meira. And that's it. Ég fór í vinnuna I went to work, og ég var að vinna þannig að ég var alltaf mætt fyrst. and I was always the one that was, I arrived first at this place. Ég flýtti mér að blandaranum
And I rushed to the blender og ég sett hann í samband and I plugged it og ég velti honum á hlið and I turned it to the side. og hvað sá ég undir? And what did I see? Rauðan takka. A red button. Og ég ítti á rauða takkan And I pushed it. og ég setti vélinn aftur niður And I turned it, og setti hann í gang turned it on, og allt í lagi. and it worked. Þetta var mjög skrítið en ég var rosalega þakklátt Guði. And this was very strange, but I was extremely grateful to God. Og ég gætt sagt öllum sem voru að vinna með mér And I could tell everyone I worked with að ég hefði fengið svona bænasvar nóttina. that I had gotten this answer to prayer that Svo night. Guð getur alls konar. So God, He is able to do all kinds of things. Svo munum við þar. So let's remember that. Aldrei gleyma að biðja Guðum að hjálpa okkur með hvað sem hvort það lítið eða stort. Never forget to ask God or pray to God to help us with anything. Takk fyrir að hlusta svona vel. Thank you for listening. Núna ætlar Elísa að vera með predikun fyrir okkur. Now Elísa is going to have a sermon for us. Og krakkar þið með sitja hérna eða fara til mamma og pappa. En ég býð bara Elísa, vertu velkomin. Velkom, Elísa. Helgi ætlar að þýða. Okay. I'm going to be reading a Bible verse, like a story from the Bible. Right. Do you want to? Yeah. So if you want to read along, it's going to be from Luke 15. Luke 15. Yes, it's going to be verses 11 to 32. Okay. Okay. Happy Sabbath. Gleðilegan hvíldardag. One of the reasons that I really enjoy Sabbath, and one of the reasons that I look forward to Sabbath, Ein ástæða þess að ég nýt hvíldardagsins og hlakka alltaf til hans is because it provides an escape from the restlessness or anxiety that I sometimes feel during the week. og það er vegna þess að það ákveðið frí frá óþreyjunni og kvíðanum sem getur verið í miðri viku. We can often struggle with feelings of restlessness, Og það getur verið að við séum ofta glíma við þessa óþreyju. and sometimes we feel that in order to live the best life possible, Og stundum finnst okkur að til þess að geta lifa því besta lífi sem við getum, our life needs to have a purpose. að þá þarf líf okkar að hafa tilgang. Someone gave me something to read, and it's a story that I'd like to share with you now. Og það var einhver sem að benti mér á, eða gaf mér eitthvað til að lesa, og það er þessi saga sem ég ætla að deila með ykkur núna. The story is called The Missionary and the Man. Og sagan heitir Trúboðinn og maðurinn, and the man. Yeah, no. So there was once a missionary who went to a foreign country, Og það var eitt sinn trúboður sem fór til fjarlægs lands and he held evangelistic meetings for a number of weeks. og hann var þar með opinbera samkomur í margar vikur. So in these meetings that would happen every day, he would tell the people about Jesus, about how he loved them, and about how he had died to save them. Og á þessum kvöldum sem voru á hverjum degi, eða á þessum fundum sem voru daglegir, að þá var hann að segja fólki frá Jesú og það sem hann hefði gert og hvernig hann hefði dáið fyrir okkur öll og til að frelsa okkur. And he would tell the people at the end of every meeting, he would ask them a question. Og í lok hvers fundar þá spurði hann viðstadda spurningar. He would ask the people if they were willing to make a decision, willing to make a commitment to follow Jesus. Og á hverju kvöldi þá spurði hann þau hvort þau voru tilbúin til þess að skuldbinda sig til þess að fylgja Jesú. And he would ask this question every single night after the meeting. Og hann spurði þessar spurningar hvert einasta kvöld í lok hvers fundar. And there was one man who would come to every single meeting. Og það var þarna maður sem hafði komið á hvern einasta fund. But every time the missionary asked the question, Og í hvert einasta skipti sem trúboðinn spurði spurningarinnar, the man would always say next year, always say, next year. já, þá sagði maðurinn alltaf, já, næsta ári. He would always put off the decision. Hann var alltaf að fresta ákvörðuninni.
Then one day the man became seriously ill, En dag nokkurn, þá varð maðurinn alvarlega veikur and he needed medication to get better. og hann þurfti á lyfjagjöf að halda til þess að jafna sig. And the missionary had the medication that the man needed to get better. Og trúboðinn, hann var með þessi lyf sem að maðurinn þarfnaðist. And he delivered it to the man with the instruction Og hann gaf manninum þessi lyf með þeim fyrirmælum to take next year. að taka þau á næsta ári. And the man looked surprised. Og maðurinn var hissa. He said, I don't have till next year. I could be dead by then. Ég ekkert með þangað til á næsta ári neitt, ég geti verið bara dáinn þá. The missionary told him, you care a lot for your body, Og trúboðinn sagði við hann, þú ber mikla umhyggju fyrir líkamaðinu, but do you care as much for your soul? en berðu jafn mikla umhyggju fyrir sáluðinni. We only have enough energy in our lives to do one thing and to do one thing well. Við höfum bara nægilega orku til að gera eitthvað eitt og gera það vel. Charles Spurgeon, who was a minister, once said, Charles Spurgeon, sem var prestur, hann sagði eitt sinn, he once said, man's heart has only enough life to pursue one goal fully. Líf mannsins hefur nægilega orku bara til að fylgja eftir einu markmiði. Nobody can serve both God and mammon, Enginn getur þjónað bæði Guði og mammon, because there is not enough life in one's heart to serve both. því það ekki nægilegt, was it life? Yeah, there's not. Já, life. Það ekki nægilegt líf í hjartan okkurs manns til að þjóna báðum. I remember that I grew up thinking that it is possible for us to do lots of things. Ég minnist þess að þegar ég ólst upp að þá hélt ég og trúði því að það væri hægt að gera fullt af hlutum. That we should try to have a good career, Að við ættum að reyna að hafa góðan starfsferil, that we should try to be a good people, við ættum að reyna að vera gott fólk, Já, góðar við- manneskjur, that we should treat our family and friends well, að við ættum að koma vel fram við fjölskyldu og vini and we should try and help those whenever we can. og við ættum að reyna að hjálpa þeim eins og við getum, hvenær sem við getum. And while it's not wrong that we should try and do all those things, Og þó það sé ekki rangt að reyna að gera alla þessa hluti, those things should not be the purpose of our life. að þá ættu við kannski ekki að vera tilgangur tilveru okkar. For example, your life's purpose should not be just to have a successful career. Að tilgangur tilveruðinnar ætti kannski ekki að vera að eiga góðan starfsframa. Now let's circle back to the story of the man and the missionary. En förum aðeins aftur til sögunar mannin og trúboðan. So why did the man keep saying no? And why did he keep saying next year, next year? Og hvers vegna var það sem maðurinn var alltaf að segja nei og akkur sagði hann alltaf næsta ár og ég ger þetta á næsta ári? Was it because he was embarrassed of making that decision in front of his friends? Var það því hann skammaði sín fyrir að taka þess ákvörðun fram með fyrir vinum sínum? Was it because he didn't believe what the missionary had said? Var það því hann trúði ekki því sem trúboðan sagði? It may have been, Kann að vera. but I think that it was because he was afraid. Ég held að það veri vegna þess að hann óttaðist. I think he was afraid of missing out. Ég held hann hafi verið hræddur að missa af einhverju. He was afraid that if he made that decision, he would miss out on the life that he already had going. Og ég held að ef hann hefði tekið þessa ákvörðun þá myndi hann missa af þeirri tilveru sem hann hafði í gangi. We need to be careful about making decisions because we are afraid of missing out. Og ég held að við þurfum að vera mjög varkári að taka ákvarðanir að því við óttumst að missa af einhverju. That kind of thinking can be counterproductive. Slík hugsun, hún getur snúist upp í andhverfu sína. And sometimes we can end up doing the very thing that we didn't want to do. Og það getur verið að við endum á því að gera það sem að við ætluðum ekki að gera. There's a story in the Bible that I want to read that demonstrates this very well. Það saga í Biblíunni sem ég ætla að lesa sem að skýrir þetta og lýsir þessu mjög vel. And it's a story that I'm sure you probably all know, Þetta saga sem ég held að þið þekkið öll vel, but I think it would be a good idea to refresh our minds. en ég held að sé ágætt að við rifjum aðeins upp. So if you want to follow along, the story is found in Luke chapter 15, Og ef þið viljið fylgjast með, þá sagan í 15. kapla Lúkasarguðspjalls and we will be reading from verse 11. og við lesum frá 11. versi. It says, and he said, a certain man had 2 sons, En sagði Jesús, maður nokkur átti 2 sonur. and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. Sá yngri þeirra sagði við föður sinn,
Faðir, lát mig fá þann hluta eignana sem mér ber, og faðirinn skipti með þeim eigum sínum. And not many days after the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. Fáum dögum síðar kom yngri sonurinn eigum sínum í verð og fór burt í fjarlægt land. Þar sóaði hann fé sínu í óhófsömum lifnaði. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. En hann hafði öllu eitt, varð mikið hungur í því landi og hann tók að líða skort. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. Fór hann þá og settist upp hjá manni einum í því landi, sá sendi hann út á lendur sínar að gæta svína. And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat, and no man gave unto him. Og hefði hann fegin viljað seðja sig á drafinu svínin átu, en enginn gaf honum. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? En nú kom hann til sjálfs sín og sagði, hve margir eru daglunamenn föður míns og hafa gnægð matar, en ég ferst hér úr hungri. I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee. Nú tek ég mig upp, fer til föður míns og segi við hann, faðir, ég hef syndgað móti himninum og gegn þér. And am no more worthy to be called thy son, make me as one of thy hired servants. Ég ekki framar verður að heita sonur þinn, lát mig vera sem einn af daglunamönnum þínum. And he arose and came to his father, but when he was yet a great way off, his father saw him, and had compassion, and ran, and fell on his neck and kissed him. Og hann tók sig upp og fór til föður síns, en hann var enn langt í burtu, sá faðir hans hann og kendi í brjóstum hann, hljóp og fjall háls honum og kyssti hann. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. En sonurinn sagði við hann, faðir, ég hef syndgað móti himninum og gegn þér. Ég ekki framar verður að heita sonur þinn. But the father said to his servants, Bring forth the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and shoes on his feet. Þá sagði faðir hans við þjóna sína, komið fljótt með hina bestu skikkju og færið hann í. Dragið hring á hönd hans og skó á fætur honum. And bring hither the fatted calf, and kill it, and let us eat and be merry. Sækið og alíkálfin og slátrið, við skulum eta og gera okkur glaðan dag. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found, and they began to be merry. Því að þessi sonur minn var dauður og lifnaður aftur. Hann var týndur og fundinn, tóku menn nú að gera sér glaðan dag. So if we pause here, we can see that we have two characters in the story so far. Og ef við stöldrum aðeins við það sjáum við að það eru tveir aðilar í þessari sögu. We have the son who left his home, left his father's house, probably because he felt restless. Og það sonurinn sem að yfirgefur föður sinn og hús hans og sennilega því að hann var eitthvað óþreyjufullur. He was afraid of missing out. He wanted to have his father's wealth. He wanted to live the kind of life that his friends were living. Hann var hræddur að missa af einhverju. Hann vildi njóta auðafanna og hann vildi lifa eins og vinir hans lifðu. But like we said before, this kind of thinking, if you make decisions this way, it can be counterproductive. En eins og ég nefndi áðan að þá getur slíkur hugsanarháttur snúist upp í andhverfu sína. Because ultimately he did end up missing out and ended up worse than he was before. Því að á endanum þá var það þannig að hann misti af þessu öllu og var á verri stað en áður. And in contrast, we have the father, Í andstöðu við þetta þá höfum við föðurinn who tolerated his son's request for his inheritance. sem umbar ósk sonarins arfinn. And not only that, but he accepted him when he came back, asking to be a servant. Og ekki bara það, heldur tók hann við honum þegar hann kom aftur. But there was also another son, En það var líka annar sonur. and we're going to read about him next. Og nú ætlum við að lesa hann. Now his eldest son was in the field, and as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. En eldri sonur hans var á akri. Þegar hann kom og nálgaðist húsið, heyrði hann hljóðfæraslátt og dans. And he called one of the servants and asked what these things meant. Hann kallaði á einn piltana og spurði hvað væri að vera. And he said unto him, Thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. Hann svaraði, bróðir þinn kominn og faðir þinn hefur slátrað alíkálfinum af því að hann heimti hann heilan heim. And he was angry and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. Þá reiddist eldri bróðirinn og vildi ekki fara inn, en faðir hans fór út og bað hann koma. And he
answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. En hann svaraði föður sínum, nú ég búinn að þjóna þér öll þessi ár og hef aldrei breytt út á boðum þínum og mér hefur aldrei gefið kiðling að ég gæti glatt mig með vinum mínum. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. En þegar hann kemur, þessi sonur þinn, sem hefur sóað eigum þínum með skækjum, þá slátrarðu alíkálfunum fyrir hann. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. Faðirinn sagði þá við hann, barnið mitt, þú ert alltaf hjá mér og allt mitt þitt. It was meet that we should make merry and be glad, for this thy brother was dead, and is alive again, and was lost, and is found. Og nú varð að halda hátíð og fagna, því að hann bróðir þinn sem var dauður lifnaður aftur. Hann var týndur og fundinn. So we can see from this that the older brother, quite similar to his younger brother, also had a fear of missing out. En við sjáum af þessu að eldri bróðurinn, hann eins og yngri bróðurinn, að hann óttast að missa af einhverju. He asked his father, I've stayed and served you all these years, but why was there no celebration for me? Why was I not allowed to celebrate with my friends? Og hann spyr föður sinn, ég búinn að vera hérna og þjóna þér öll þessi ár, en það var enginn sem fagnaði mér. Af hverju gat ég ekki fengið að fagna með vinum mínum? You see, both sons wanted what the father had. Sjáðu til, báða synina langaði það sem pappin átti. They wanted his inheritance. Þeir vildu arfinn. And they felt entitled. They felt that they deserved what he had. Og þeir töldu sig verðskulda það að eiga. But at the same time, they also felt excluded from what he had. En á sama tíma, þá fannst þeim þeir vera aðskildir frá því sem faðirinn átti. But that was only in their minds. En það var bara í hugum þeirra. They had the type of relationship with their father where they thought that they had to do something to get what he had. Og þeir áttu þannig samband við föðurinn að þeir töldu að þeir þyrftu að gera eitthvað til þess að eiga rétt á því. But I think an important verse to look at is verse 31. Og ég held að mikilvægt vers sem við þurfum að líta á hér sé 31. versið. Where it says, And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. Faðirinn sagði þá við hann, barnið mitt, þú ert alltaf hjá mér og allt mitt þitt. You see, the sons didn't understand, but everything that the father had was already theirs. Það sem synirnir skildu ekki var það að allt sem faðirinn átti var nú þegar þeirra. They didn't have to do anything to try and earn it. Þeir þurftu ekki að gera neitt til þess að verðskulda það. What was his was theirs. Það sem var hans, það var þeirra. The type of relationship that we have with God is very important. Slíkt samfélag sem að við getum átt við Guð mjög mikilvægt. And this verse, verse 31, talks about the type of relationship that God would like to have with us. Og þetta 31. vers, það fjallar slík samskipti sem Guð vill eiga við okkur, eða samband. So I'm going to read the scripture reading once again. This is John chapter 15, verse 15. Og ég ætla að lesa aftur ritningaversið sem var tekið úr Jóhannes Guðspjalli 15:15. And it reads, No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing, but I have called you friends. For all things that I heard from my Father, I have made known to you. Ég kalli yður ekki framar þjóna, því þjónninn veit ekki hvað húsbóndi hans gerir. En ég kalla yður vini, því ég hef kunngjört yður allt sem ég heyrði af föður mínum. So everything that God has and is given from his Father, he wants to give to us. Svo allt sem að Guð á, það vill hann gefa okkur. And the best way for that to happen is if we are his friends. Og það besta leiðin til þess að það geti gerst með því að vera vinir hans. So I think that the highest purpose for anyone's life is to try and become the best friend that we can to God. Og ég held að æðsti tilgangur okkar allra í lífinu ætti að vera sá að eiga nánara samband við Guð þannig að við getum talist vinir hans. And I hope that going forward this is something that all of us will try to do. Og ég vona að það fari þannig að þetta sé það sem við öll reynum eftir fremsta megni. Thank you. Takk fyrir. Kæra þakkir, Elísa, fyrir þennan fallega boðskap.
This was a beautiful message. Thank you so much. It's a blessing for us. Núna ætlum við að syngja lokasálminn okkar, Þú himinn djúpa helga náð. This is our last song, number 210. Yndislegt, við skulum að lokum. Ætla ég að lesa úr Davíðssálmi fyrir okkur sem blessunar orð. Drottinn minn hirðir, mig mun ekkert bresta. Á grænum grundum lætur hann mig hvílast. Leiðir mig að vötnum þar sem ég má næðis njóta. Hann hressir sál mína, leiðir mig rétta vegu. Fyrir saki nafns síns. Þótt ég fari dimman dal, óttast ég ekkert illt, því að þú ert hjá mér. Sproti þinn og stafur hugga mig, þú býrð mér borð frammi fyrir fjandum mínum. Þú smyrð höfuð mitt með olíu, bikar minn barmafullur. Gæfa og náð fylgja mér alla ævidaga mína og í húsi drottins bý ég langa ævi. Amen. Takk fyrir Elísa, takk fyrir Sara, takk fyrir Róna, takk fyrir Helgi og tæknifólk. Takk fyrir allir.
Yndislegt, Sara. Fyrir þá sem að ekki vita, þá langar mig bara að segja að Sara er dóttir Áslaugar sem situr hérna og Áslaug er amma Elísa og mamma Elísa er hún Ester og já, sem er hérna. Við erum öll þetta ein stór fjölskylda Guðs, en yndislegt að hafa ykkur. Þá er það Hvíldardagaskólinn nema séu einhverja tilkynningar. Göngutúrin í dag, sem að Róna var að nefna, að þá á að hittast við Orkuna, við Vesturlandsveg klukkan 15 og það verður keyrt sem sagt að göngusvæðinu og það verður gengið upp að Glim. Allir velkomnir í það. En þá eru aðra tilkynningar í lokin. Við erum aðeins komið fram yfir tíman, en það er yndislegt að tilbiðja saman. Og nú er Hvíldardagaskóli til 1, Pétur? Já, er það ekki? Svona cirka. Já, við erum ekkert kannski stressuð yfir því, cirka til klukkan 1. Þannig, er súpa? Er það?